Okay. Hello. Nabonun, ka channel a lim ni ve. Tunia iga reaction ding le. Alui ham, athah ham vang khe ta, athah ham vang khe lou jong. Eiho ibol lou, athah a jeng a jeh chu. Chi video ho hi viral sah ding, japi het ding, ahilou khat hetsah ding, ti ahi kei in video reaction hi jong behseh lou na. Reaction dan a chu kaga bol ji hin. Nahon, chi kaga bol louna pen chu, ima chi dang hi pon. Tehse lang ahilou le, pao ahilou, chu ho ga hetsahna dinga chu kahin bol ji hin na. Chu chu, henge, ga sei dingin chu hi, ga bol, ga i khat jong ngai lou, he jong le tamtah ding hi jong le, a viral na dinga chu kahin bol ding kati in na. Hichun, ka video bul a pat a top chan a nei vetpiu lang, nei support jing ding nung kiti uvin, sanga le hoi jo hi, kahin bol jing peh ding hin nangho panpina ngai chen ahi, hichun nei tosot un lang, nei support jing ding kiti uve. Tuni ipi le, reaction deu dan chu ga bol tau te. Ibi yengse, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ bike-ꯇ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ duty ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯁꯤ teamꯁꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯗꯧꯕ꯫ Ibi yenguse. Bike mask ꯑꯩꯈꯣꯏ duty ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯀꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ? हमारा साहब है। ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ꯫ Duty ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯗꯤ ꯅꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇ꯫ सब आगे रहता देखना। Lai asei dan hin na. Mi tampin het diu ni het, ahijongle gampam a ga kiti le, state chom a um hon na het lou ding hin na. Hilai Meitei, thingnoi mi, thingnoi mi ti diu ta din batal, amahon ajih dan ma Meitei Jawan from 185 Battalion CRPF vo kiti na jong na. Amahon asei na. Kuki ho kachai va diu hitai. Na, Kuki ho kachai va diu tai. Chuban le Kangpokpi hin Churachandpur hin. Chu hi, kabol chai va diu hitai. Ana nga han ti na. Lai, amahon sei na. Lai sei na hin. Umdan hi amaho hin, phem. Einoise ten dan hin na. He nge. Meitei te chu, kichat di hipoi, ajeh chu amaho hi, gasei dinga, Mizo te, ahilou le gapthi bol te hiuvin na. Anop phat phat le amahon, mi kham, ajat jat a gapthi bol hi, chi video hi viral na dinga kahin bol in na. Hijeh chun, loi le gol hon ave jousen, chi video hi. Nana suh viral thei le, nana suh viral diu. Mi, ajeh chu amaho hi, Lhangphung a hi tabang a hi. Gum tah a pao hi tauve na. Hijeh a chu Meitei ho amona jouse iphon lhah diu. Amaho mona jouse iphon lhah teng leu amaho hi. Government in amaho hi, nikhat le ahin bolchah diu hin, bolchah diu hin na. Chu, chuban le, gasei nom pe, chu hi amaho hin, eiho ga, kijapna maimai dinga bol hi, chu lungling lau pou tiuvin. Eiho amaho sangin ihat jouvin ahilou le. Ichung jou ve kati na mani poi. Eiho a dinga chu Pathen um hin na. Pathen a ikingai jing uva le. Ima jouse lolhin ahin na. Amaho Pathen helou te ahiuvin. Pathen a kisong lou te ahiuvin. Amaho mimal a kisong te ahilou le. Sum a kisong te ahiuvin. Eiho vang khut, Pathen a kisong te ahiuvin na. Hijeh chun igalkap na ding uva hung, Pathen in jona eipeh diu chu kinepna lentah inei uvin. Amaho hi gasei dinga, Burma, ijat hung jong leu. Kijat man hi pon na. Ahung jat jat chu hung tauvin te kho kisa poi. Ahung uva le eihung pusal kit chu la. Ama bu neo chu la, eihung bu neo chu la. Ipi kiti chu di ong. Ama me thal choi, eihung thal kichoi chu la. Tui kiti chu di ham na. Hia chu chan chu video kan sim in tin. Kasei khel uma le kingaidam tiuvin. Phat kit dia na video thah na nga kit tau to. Ahijongle nabon in nadamsel tauvin.